сәнді ақылай, балқаш аялдаңыз 5 минут. Асау толқын соғыбырған жартасты, өмір сүрген қалашығым алғашқы, әлемде жоқ екі түрлі суы бар, басып тұрмын топырағын балқаштың. Балқаш, балқаш, саған талай жармастым, бір сұмдықпен кеткенімше арбастым, астанаға бұрып кетіп компысты, қазір менің маңайымда қар басты. Іле нарын құйған шалқып бөлінбей, елестетем нағашымның төріндей, балқашымда үш жұртым бар қимайтын, хас сұлудың бұрымындай өрілген. Қарашада қаралмаған балқаш бол, аялдаған минутыңа қанбаспын, болашақтың еншісінде келсем деп салып кеттім табаным мен компастер. Бұл балқашқа келем мүмкін келмеспін, жаялмайды тар құшағын кең кешкім, балқаш жайлы астанада жұбанам көшесінен кездестіріп жерлесті. Арқадағы астанаудым несі мұң, ол да менің тағдырымның кесімі, 5 минутқа бағындырған уақытым ашып кетті болашақтың есігін.